Ubedete adishia na atolefu Sophie anga Mike. Wayongu couple de abito langa sefi. Dide to nende gota na akondefu Mike. De belobi de sefi te de abe fika de sefi. Mike na be waman di be alike oman di be fustan oman. En Sophie be abi chai pile shpeki ga fami fu Mike. Abe loba ma fu Mike tu. Ma fu Mike be bouse Sophie. Ma abe noichi soleng. Abe meke ala samade kita ka lobi Sophie. Ma aine achi. Abe ma oleng. Wande ne amma fu Mike teke tas. Tenta ka ogolu kwa boyfriend ange oman. De amma ya waka fen cha kondo. Ne ashitaki Sophie de aganda ape. Eba ala koshi. Ahale wanga. Na waka fen gwa ina oswini. Sophie shene age odi, amma piki sefi adoeke ashin. De amma shidon, ne a obigi bali me kisani. Sophie, luku wasani. Ai mi waka teku moto chami osukoteya. Ne, no wasa made fu yepi mi chami tas. No wasa made fu yepi mi. Ami mu show de sakaya. Ami mu show ala de sakaya. Sami dugadu. Look. Oh, Mikey, mbetagi taka uma filha na bumbu sama, nem go nem teken, nem toan, Mikey. Oh, Di Sophia a mãe fende ao suine bali, nya lonko anga wankawata. Fwa dingi anga fawa shen futu. Mama, pimishi fiba, pimishi mama. Mibe mchawa takongi fibe dingi. Bikamsa taki ikumoto fawe da fi dingi pikinso wata. Mike ade ago kishi fisha oko jonso. Luku yam, dingi. Anya chobo kan fide. Anya chobo kan iwani mshiki. No ba, me wakchabo ifumi. Plus, ade fi muliki sefi. Na oli de san fumie. Plus me wani nyanyang. Ya mo oli de saka fumie. Fika de san fumi. Na pe Sophie fustantaki, ama ife awani sheng, awani aye pie na next. Nena swagwa ini kukwini gode edu sabe edu. Ngoboli, se ikasa njama fefa nyacha kwa usu. Jama ye take abo ife kwa usu. Nyao long kai na stu tapo kai shibi ikane fibu. Mama, idea? If you be one shibi fsede ya gwa kamba. Me picking. Sister dimdo. Mine fibu. Mama, ya dingi wataite no? Samagi san finya no di koya. Hi, Mikey, no one sama ko ye pimi au mafi give me water. Give me nyanya some de for me happy. So let me pay for me di don safe. So let me pay na me kamba for me go pochi de saka for me. Look de saka for me na do mo for de look de ape. Nena so, Mike waka go na oma fe na nya kukwini ni agota kangeng. Na oma fe taigen taki next fude sande ama fe taigi de apasa so. Na so adu. Mike o taigen. Fika flaude, awanya wani muliki, mifustasa wani du fikain, na poti denki na sande moye. Na so dede ye pasa, mala yu de sanya ape be pasa de model sanya ape, aso amma be do anga Sophie na mo. Api ki fe abe du next, Mikey be de pi abe e kwa ini ataki. Bika be sabi fam ma fe be du kaba. Na so, tia flow shitaki abo ife ne do eke fa wani. Ne a opo gane ti, ne agwa ini akamba fu Sophie. Ne aleti di kanda, di weti kanda doti. Ning abigi shingi wansani fe. Ay kali de jibi fe. Ne ndi de kon, ne a akshideng. Taki ala sai aksha boy fe fadu. Amo edweng. E fa uma fe no leshpeki sa taki. Da mun naki amu fomeng. Mikey mubigi fon Sophie. Aso amma wani ne naso. Ata ma fe ne amma kala boy fe Mikey chakun. Nendia wakako ni ata igenta kifami. Senya uma fe mfa washide koshi fe bika na habi koshi mo. Nena so, Mike waka cha go na Sophie. Ni ata igen. Sophie, washide koshi fumi mbaye. Ana habi koshi fa wili mo bigi washide snel. Mikey, abe de fita igen bikambe potita kime washide angala de ta koshi fu wala sama. Miaka babulete da tembe kabadambo. Te
fu Sophie denki, wan gan clap kaine en feshi, Mike na ken bi ti guadoti. En na so abigi ke, a fu stasa do ama fen kochengi, bika na so abedu. Abe noiti holing, abe noiti na king. Na so, Mike dai baka, nya gwa pe abego, nya fika Sophie ape. Sophie sefi, action sefi. Say pasa. Mike. Fanafo ade ape, solanga Sophie taki wan a, ofu wan B. Aso ama fe fo men namo. Na so Sophie konde a wo komanfu, Mike yange mma. Da mma, abe shwiti gente. Abe taigi Sophie fa washikoshi, tupasha inwande. Washi benki boli tupashi. Kon Mike be luku. Abe mandu next, abe do next. Bika Mike di Sophie be sabe, abe de ape mon safe. Na so, omende pasa. Ma Sophie abe akshi fugwa osu. En na abe etaki next mo. Abe defeng etanteki. Na so memu pasa. Ne amma fu Maiki. Abe manshi Sophie mo. Ataki no aweli fusheng. Abe denki taki deba kofe no gwe wo kosobu mo. Da amufeni watasani fumeki Sophie gwe kumoto na osu anga alibi Maiki. Nena so wagandungu neti ne amma opo nyaweli mwa wechi ko shife mwa wechi bangi Malaysia aina kukwinyago nyaleti seibi kanda apoti dia doti lontwen ne atampo amindi nena so abigin begita ki omesani begi de jijibi gadu fen angade baku fen ne akali awatasani kun fa meki Sophie shiki dia ka baksha sani fen ne obali Naso, ata maafe ne Sophie opo, eke ala dede, abe sabi take abi woko fudu. Nena so agomeki udu faya, fa boli nyange amaifeng. Ne waga winter wako faya gwa nyayini. Abe mashi next morning abali. Atende, amaifeng shido eluku ending, anego ye pensefi. Naso desa mafakonde elunko bulu, de ye take aibali de gofu ye ping. There she did some of Akonde Lunko. Nena so, hey, Sophie, Sandui. I deke, abeogo ye ping. Nena so, ahi de pasa, aneti foshi, ne Mike kwa osu. Ni Mike kwa osu, nyasha uma fendi do ado chape, na alanga. Alukwe mwai sefi, ne mma isuku. Ne amma fu Mike taige ala sampasa na ade. Nena so, Mike, oyake ala de sama, di bekofu ye pe a uma feng. Guade osu ayake ala ataigi de taki au se ka sande a de fude boko de fude gwe de ala sama gwe ni Mike da yen baka ni agwa inosu ni afika o mafia do chape eke dagu na pe Sophie shibi fute no asama kolukwen sama sukufu ye peng ama fena ne sheke sama mo sefi ata ma fen di Sophie opo ne shtaki chai pi bashi gone shiking alan shiki be acheng pe shabe de pe yoyo abe de ne shiking ni abe barite ma no sama be ko yeping tedeta sama fa konde be wan ko yeping da Mike be yaki dengwe mo de be pasa mo Sophie be shiki en shiki be poli no te be pasa nese ala peshi be chingi sume van. Ya be mande na Sophie shikise. Abe chingi de poishi be bashi po. Na so me wiki pasa ye fo hi wiki. Ne na so ataki kodo na fami yeshi fu Sophie. Ne amma fente ken futu wakate ado tena osu fu Maiki. Nyako teke ameisho feng. Chagwe. De ako teke ameisho feng. Teki chagwe miamashi sana chobos ugwe miamashi aine wakole wagide show Sophie chagwa osuye ala pdb pasa ala sama be long bikade abe mateke asume abe sume poli de sani jamma fu Sophie teke chago ne konde ni acha ngo na abonu mabika gang ashikifu ameisho fede nako won sani de gandi me shisa pasa me shofia de no asanyanga sama de gandi pikimi asama de douanga me shofia
Aidini de shineki gadu. De watasani de watagadu. Eye. Isabisa iwodu. Jasan isaka. Fusha saka. Dai mweli weti nga me sofi. Da ugona aliba. Da yobegi da yosungwa me sofi gwaina wata. Ye da imutai gide watasani. Taka me sofi ya duno aogi anga sama. Ye so imudoing da me sofi yode shi. Nena so fusha sakaye dete fufoyu bakadina. Neng amma teke ame shofen Sophie nende weli weti nende gona alibaye. Sophie abe ma wakase efi. Abe efi taken shikin elu swing. Nende de do. Neng amma sungo ame shofen gwa ina wataye. Adoke ame shofen. Nena so abigi begi. De sama fa wataba meju wanga odi. Ame shofo midi weshi ya nena Sophie. Waga wishishi kikone ntapu. Wafu de sama fu wishing. Me taigi uti de take ame shofo mi adu no asanyangeng. Ame shofo mi alu lobi sama. Abi bumbu ati. Upuwa wishi ne ntapu ba me begi. Me begi upuwa wishi na ame shofo ntapu ba. Ulukwe achi oshitake adu no asani anga no asama. Nena so Sophie kumoto ina wata ala shikinfen kode bumbaka no amposhi abeshi enabe mo benki Sophie de abe mashimo na piki so be de ne feshi no wa ishi baka ammo ifeshi fen kombaka. Nena so de tuman kumoto ina wata ne ndigide sama fa wata da nende wakagwa de osu sonde lukubaka ye asode godo de osu. Atonde na maiki osu amma be kfeni wata o magen kaba Sophie abe de ape moni asu ku wata o magia boyfriend amma de be kale Evelyn na be alasti me shofu wa gan wishiman amo gan wishiman di de sabina kondi na be me sho na be wan la sama amma fu maiki teki kone osu abe wan gan wishisani bashi bikan pana bashi alitine bakade Bigi Evelyn be aliki alasa mainfien be taigin fadu alasani ne mbaka wantu ting Evelyn jitaki anofika floor apiko de taigin safa sa floor ya idu na suya ana be osono sa floor ya idu ya mi weli mi kon weli a floor ya maguni osono kode ya imuliki utawa iko taigin safu mdio ini mi osu onta igwe nena so Evelyn abe wani alika flaumo. Abe wani ye next abe wantaki. Abe weli fa mainfeng. Abe wani agwe. Nena so abe giga mainfeng gantaki. Na so one day, a mainfeng be kotaki angeye. Ma, luku itan. Ina abe osu no sa ye du ya. Luku ausu ya. Na mi mang osu sa ye du ya. Ya mateki itas da igwe no. Ikode ya imuliki utawan. Ausu ya. Na mi mang osu. Tekitas da igwe bika ye weli miati you gandi sani nena so amma piki sefi na ine ede abu bigitaki no sole apiki dago ya samami anga samadi nka akotaki so anga sa no soli yoshi yuishi washi sani yoshi nena so daneti do ne amma opo abedenke ala sama eshibi ne agwa ina kokwini ne opo apatu di Evelyn be boli ni ala ye wan wechi puili sanegwa eni ni adayin ni ndi adayin ni obali naso asa ndi ama ifo Evelyn abesabi nataki atende aido asa ni fiende Evelyn elukwendi ashane shen Evelyn abe shi be aneti abede dai lontu na peshi enshi be de na embedi ma en aka be de dai lontu na ina osuyeni nena so ashe sa flow edu na so pa fen beleling na so aidu ne ata mamanteng fu kumosude ne Evelyn opo ne agwa ina kukwini ne ata ki watu sanine na so ensefi ichi watu puili gwa inyanya ne anda aigo di do fen ke next abe pasa dia mai fen weki
Ni awashi fe moi, wele nkoshi moi, nena so, agwaye ni kukuini ni apunya. Ni anyang. Abeden kitaki, asa nifende abedo eshi debe owoko. Nena so anyang fing, mabaka 1-2 minutes. Na efi itaki, wasa nego. Bi, aflo kai bi aduchi. Amai, dede, pi. Kai bi aduchi, ayo opo guli. Eluko tapu. Aflo dede pi. No echa opomo. Nen, da boy fing, maiki, shitaki amma fing dede. Ni ambigi fi take ede hebi, ede amachai moni akai guli aduchi. Jaweki, ne ashi wauma, eluko wauma dia sabi sefi. Hey, samai, saya dia, saya pas saya pemde, sama you. Neng, ashtaki auma ekale mimang, maiki mimang. Neng, aso maiki da eluko alase. Anefu sasa ipasa isukwa umafia isuku Sophie. Ni ata ige Evelyn fa march kumoto neo subika sabi samaneng sabi pen uma de pe Sophie de. Tata ige taki sabeng en ne uma akudo uma fen na Sophie de kaleng samaneng. Look wansani. Plus mi da chegwe wan law man fami so. Ala we law. Ay ba me kim kwe fu mi ame osu. Ha mi kode ay la shimteng. Nga watu la uma fami wishisani. Nasoma ekilonsu kwa uma fente ne akoye taki emma beda bekote kinga de ne konde. Ne naso wakago. Ne deado Sophie do mofu ne ashtaki abeshidom egitole anga de di sisafeng. Maiki saka kinya doti ne abegi a uma fem pardon, action pardon. Ne naso de famille de oli wan gan kutu anga de gandi sama fa kunde anga de gaman. Fu de tukonde fu maiki akshi Sophie pardon fu de kode baka. Nena so Sophie anga maiki kodae kode baka ye. Plom akaba. Eke fa usabi sama we lashi ma wasabi sama we wini. Ama ifu Sophie bewani watao magyabo ifeng. Nena so achade de kogen sefi. Bika abe abibwati. Aini agonta puya umusabi taki tu samadi meki fulibi. Na abi party.